Nono achomsa GB hospital o phaimani nukha, sir, tamoni bagwi phaina nangkha hospital o? Sal kolokma ang Facebook tei social media twi nukha, Dinesh Debbarmani ei je tumor kolokma, belai gorib, bo Khowai Tulasikonni ayang bisingni para o. Bini family bo kok rok ang bai saimaya, bo kok saimaya, belai gorib. Paritosh Debbarma, bo ano sao kha, "Sir, omtwi omtwi obosta." Tarpore khe ang khobor mankha, "Thik ase, bono twi phaidi, ang help khainai." O dino no ang bono nainani phaina tongmani, tei khe ang wngkoliya. A dino phaile Paritosh sakha, "Nwng tini phaina nangliya sir, wngkha phaidi, tini naiphikha, bini tini tabuk bono thwi rijaknai, khe tini bo ang chubai kwlangnai." Bono 8 tarikh o operation khainani kok tongo, 8 tarikh o bo ang jodi oro tongkha khe, aguli tongkha khe ang bono phai naiphinai. Ani torof theke ang je mansa tini o treatment ni bagwi ang chubanai, ebong chini borom gwnang Animesh Debbarma itimodhye no bono chubakha, teibo chubanai bobo, ang bono bo sanai tini norok tongo, hwnkhe bobo bono chubakha, hwnkhe ang bo tabuk chubanai. Chini gorib kaisa borok pahar bisingo tongnai, eto tumor kotor, sal kolokma bo rang puisa kwrwini bagwi bo operation no khaiwi maya, Agartala siniya, phainani borok manya. Paritosh Debbarma bini social media tei bo prokash khaiwi rang thumwi bono kosto khai twiwi phaikha. Ang tabuk chini Paritosh no belai khe hambai mai rwo, tamo hinkhe amswk gorib bongso borok no bo naitugwi bini media ni twikhai prochar khaiwi bono twi phaimani bagwi. Hinkhe ang naio bo kaham khe Dinesh Debbarma kaham khaiwi hamtun, bini chikitsa ni bagwi je nangmani tongnai, bini thwi nangmano operation ni dino, thwini bo ang chini Ustun Organ ho TISF bai salainai, borok tini bubagrani logio thangkha, phaimani pore no oro pathornai, ebong bini je tamo tamo nang, aborok ang chubainai, ebong chubana bagwi ang ready tongo, ebong bono tei waisa operation khaimani dino bo ang bono khainai. Sir, o je borok ni bo operation kotorma wngjak, bini area khe boro tei bini mung khe tamo? Bini mung khe Dinesh Debbarma, bo Tulasikoni, mo Ashram Barikoni, chini borom gwnang minister Animesh Debbarma ni amchaini, Animesh Debbarma chini borom gwnang minister, bini omtwi khwnama log logi no oro tongna hinwi bono chubakha, bono kwbangma rang chubakha, ebong bobishoto bo chubanai, ang tini naiphikha, ang bo bono chubanai. Thinango bo bini operation ni dino chini borok montri hoito phaimano, phaimani sombhabona tongo, ebong ang nije bo o teisa bono phai.